Kommune Kujallermi Siumut tunuliaqutaralugu kommunalbestyrelsimi qinikkat marluk Simon Simonsen aamma Karen Maria Køgh Frederiksen Siumumiit anillutik attaviitsunngorput. Nuna tamakkerlugu Siumumi siunnerfeqaqatigiilluni ataatsimoorfeqarunnaarsimasoq partiimit aninerminnut ilaatigut tunngavilersuutigaat. Piumassuseqarlunga suliuartuuvunga, angusaqarusuttuullungalu maani Kommune Kujallermi aamma sulininni. Taamaammat aalajangertariaqarsimavunga taamatut anniaatigigaluarlugu soorunami. Uannut aamma aalajangernera oqitsiinngilaq. Qulequtarisatta saniatigut allanittaaq qulequttanik nutaarsiassaateqarpugut. Aamma soorunami nutaarsiassat naatsut nunaniillu allaneersut nutaarsiassat takusaqarfigissavagut. Sisamanngorneruvoq, nalunaaqutarlu arfineq-marlunngorilaarpoq, taamaammat Qanoruumut isiginnaarluarisi. Nunanut allanut sillimaniarnermut illersornissamullu periusissiaq nutaaq aamma Issittoq pillugu periusissiatut taaneqartartumi anguniagassaanut Kalaallit Nunaanni Sulisitsisut Kattuffiat peqataatinneqarusupput. Angusaq kusagalugu nersualaareerlugu Sulisitsisut siulittaasuat taama kissaateqarpoq. Nunatta nunanut allanut sillimaniarnermut illersornissamullu politikkissaanut periusissiaa 2024-miit 2033-moortoq ippassaq partiinit sisamaasunit isumaqatigiissutigineqarluni nuannaarutigineqareersoq Sulisitsissunit nuannaarutigineqarpoq. Jeg synes, det er positivt, at vi som Grønland Kalaallit Nunaanni qanoq isumaqarnerluta saqqummiunneqarmat pitsaasuusoq isumaqarpunga. Uuminngalu aamma nunanut allanut niuerneq niuernermik politikkiummat illuanullu taamaattoqarmat tamanna erseqqissumik oqariartuutigineqarmat pitsaasuuvoq. Taakkumi marluk ataqatigiipput. Periusissiamilu anguniagaasunut Siusissukkut peqataatinneqassallutik neriuuteqarput. Så håber vi jo meget på, at vi bliver involveret i Ingerlatsinissanut maanna pisussanut peqataatinneqarnissarput kissaatigaarput. Politikkikkut kissaatigineqartunik tuniniaaffinni naammassineqarsinnaanngitsumik peqannginniassatta. Siusissorissuakkut suliamut isertinneqarluta nunarsuarmioqatitsinnut niuernermi politikkimut qanoq ineriartortitsinissamut nukittunerusumik oqaloqatigiittoqarniassammat. Vi samarbejder med, og de markeder, som vi kender. Nunatta USA-mut attaveqarnerunissaa ilaatigut periusissiami nutaami erseqqissarneqarput. Og det her, det er jo et stærkt signal om, hvad det er, Grønland gerne vil, og hvor vi gerne vil hen, ikke? Tamannalu kissaataasoq Sulisitsisut ilaasortaanniit aallartisagaareermat isumaqatigiissutaareersunilu periarfissaalluarmat isumalluarnartoqartoq Christian Keldsen isumaqarpoq. Så vi har en rigtig god infrastruktur. Attaveqaatersuutigut pitsaasuummata avammut annissuinermut nunamullu eqqussuinermut niuerutigisinnaassatsinnut tunngavissaqarluartugut isumaqarpunga. Ud og på indgående. Inuiaqatigiittut aningaasarsiornikkut. Angusaqarluarusunnermik periusissiaq imaqarnerarpaa. Tamannalu naammassineqassappat inatsisitigut aamma allannguisoqassasoq isumaqarpoq. Tamannalu takorusuppaa. Fordi hvis vi skal indfri en ambition. Angorusutarput naammassineqassappat inuiaqatigiinni ingerlariuserput aamma inatsisigut malinnaasinneqartariaqarput. Yes, hej. Issittoq pillugu periusissiaq nutaaq Naalakkersuisut nittartagaanni atuarneqarsinnaavoq. Naalakkersuinikkut ataqatigiissaarisoqatigiit ukiumi ataatsimiinnera siulleq Ilulissani ippassaq ullumilu ingerlanneqarpoq. Naalakkersuinikkut ataqatigiissaarisoqatigiit naalakkersuisunik borgmesterinillu tamanik inuttaqarpoq. Aallaaviatigut ukiumut marloriarlutik ataatsimiittarlutik. Sammisaqarlutik ataatsimiinnerminni utoqqarnut suliassaqarfik aamma inuit innarluutilinnut suliassaqarfik ilaatigut oqaluuseraat. Ataatsimiinnerit siunertaraat naalakkersuisut borgmesterillu pisortat ataatsimoorussaannik sammisanik naalakkersuinikkut oqaloqatigiittarfeqarnissaat. Ataatsimiinnermilu nunamut namminermut naalakkersuisoq Jess Svane aqutsisuuvoq. Uummatikkut nappaatit kræftilu ukiuni kingullerni tallimani nunatsinni inuit toqqutiginerusaraat Nunatta Nakorsianeqarfiata nalunaarusiaani erserpoq. Taama tusagassiorfik Sermitsiaq AG allaaserisaqarpoq. Kalaallit Nunaanni ukiut tamaasa inuit 500 missaanniittut toqusartut ukiullu tamaasa angutit arnanit toqusartut amerlanerusut kisitsisit takutippaat. Inuunermi atukkat allanngoriartortillugit toqussutit aamma allanngorput. Aammattaaq ullumikkut inuit sivisunerusumik inuusarnerat aalajangiisuuvoq. Taamaattumik assersuutigalugu kræfternissaq uumallulernissarlu ilimanaateqarnerusarput. Nappaatit taakku utoqqaliartortilluni nalinginnaanerulertarmata. Ileqqunik allannguinerit soorlu pujortartarnerup kinguneri ullumikkut malunnarput. Tassa puakkut kræfteqalerneq toqussutaanerpaat ilagilernikuummassuk, Henrik L. Hansen Sermitsiaq.AG-mut nassuiaavoq. Kommune Kujallermi Siumut tunuliaqutaralugu kommunalbestyrelsimi qinikkat marluk Simon Simonsen aamma Karen Maria Køgh Frederiksen Siumumiit anillutik attaviitsunngorput. Nuna tamakkerlugu Siumumi siunnerfeqaqatigiilluni ataatsimoorfeqarunnaarsimasoq taakku Siumumi ilaasortaajunnaarnerminni tunngavilersuutigisaasa ilagaat. Aalajangerniarnertik oqitsuinnaasimanngitsoq Simon Simonsen aamma Karen Maria Køgh Frederiksen oqarput. Piumassuseqarlunga suliuartuuvunga, angusaqarusuttuullungalu maani Kommune Kujallermi aamma sulininni. Taamaammat aalajangertariaqarsimavunga taamatut anniaatigigaluarlugu soorunami. Uannut aamma aalajangernera oqitsuunngilaq. Qinikkatut sulineq. Kommune Kujallermi qinikkatut ataatsimoorfeqannginneq Siumumit anisut piffissami sivitsulersumi ersarissakkaluttuinnarnerarpaat. Siunnerfeqaqatigiilluni anguniagaqarusullutik Siumup qullersaqarfiani tikeraarneqarnissartik kissaatigisarsimagaluarpaat. Tamannalu piviusunngorneq ajormat Siumumi ilaasortaajunnaarnerminni pissutaanerpaat ilagigaat Simon Simonsen oqarpoq. Siornatigut Siumup ataatsimoorfiulluni, siunnerfeqarluni, aamma Naalakkersuisuni sulinerminni siunniussatik pimoorullugit aammalu suleqatigiillutik attaveqarluarlutillu aamma sinerissami ingerlatsisarnerit taakku soorunami maqaanarput. Taama isikkeqartillugu. Aalisarnermut inatsisissaq piffissami kingullermi politikkikkut oqaluuserineqartorujussuusoq Simon Simonsenip ilanngullugu aamma assersuutigaa. Piffissami kingullermi aamma uanga isertitsillunga oqaatigisaqattaarpara aalisarnermut inatsisissap uumap maannakkut siunnersuutigineqartup taama isikkeqartillugu akuerineqarnissaa uanga peqataaffigisinnaanagu. Pilersinneqassapput taanna inatsisissaq piviusunngortinneqarluni taava Kujataani suliffissuarnik eqqivisissaassasoq pinngitsoornani. Siunissaq isigalugu Siumup anguniagassanik soorlu meeqqat atugaasa pitsanngorsarnissaanik, peqqinnissaqarfiup allallu pitsanngorsaavigineqarnissaanik ataatsimoorussutsimik Siumumi siunnerfinnik amigaateqartutut misigisimanini Karen Maria Kyed Frederiksenip piffissami sivisuumi aamma eqqarsaatigisarsimanerarpaa. Uanga isumanni ila Siumut politikkerigaluarami una ataatsimoorluta suleqatigiilluta, manna nunarput siunissaa ajunnginnerpaaq ila takorloorpara taamatut sullissagipput nunarput ingerlalluarnissaa. Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimi ilaasortassanik 2021-mi qinersisoqarmat qinikkat 15-iusut akornanni Siumut arfinilinnik ilaasortaatitaqaleraluarpoq. Tamatuma kingorna Margrethe Thorup Andersen aamma Siumumiit tapersersorneqanngitsutut misigisimagami Demokraatit tunuliaqutaralugu ilaasortanngorpoq. Piffissap ingerlanerani Kim Ezekiassen Atassummiit Siumumut nuuppoq. Maanna Siumut sisamanik ilaasortaatitaqalerpoq. Simon Simonsenip Karen Maria Kyed Frederiksenillu partiit allat aamma mattutinnginnerarpaat. Suut siunertai aamma tusaarusukkakka soorunalimi oqaluullugit qanimut, aamma, ja, ammaffigivakka, aap. Piffissap aggersutaani takutissagaa uanga isumaqarpunga ammaffigisariaqartoq aamma. Kommune Kujallermi maanna Inuit Ataqatigiit arfineq-pingasunik, Siumut sisamanik, attaviitsut marluk Demokraatillu ataatsimik kommunalbestyrelsimi ilaasortaatitaqalerput. Danmark Ukrainemut sakkussiaqarnikkut ukiuni tulliuttuni qulini ikiorsiissuteqarnissamik Ukrainemik isumaqatigiissusiorpoq. Ministeriuneq Mette Frederiksen tusagassiortunik ullumi katersortitsinermi taama oqarpoq. Ukrainemi oqaasiinnartigut eqqissineqarnavianngilaq. Piffissarlu Ukrainemik aamma ikiuinavianngilaq. Iliuuseqarneq sorsuffimmi taamaallaat iluaqutaavoq, ministeriuneq oqarpoq. Timmisartut malersuutit F-16-it illoqarfiup Mai Kulavip sanaqqinneqarnissaa Ukrainemi aaqqissuusseqqinniarnerit isumaqatigiissusiornermi qitiupput. Europami isumannaallisaanermi ajornartoortoqartoq ministeriunerup erseqqissaatigaa. Sorsunnerup nillertup naaneraniilli Europami aatsaat taama ajornartoortoqartigineqarlugu. Rusland aningaasarsiornini sorsuttoqarnerani aningaasarsiornermut saatikkiartorpaa. Politikkikkut illuatungiliuttut sunniuteqarsinnaajunnaarsinnaagunnikkunik toqutaasarput. Angutillu inuusuttut sorsunnermi pilliutiginissaat Putinip tunuarsimaarfiginngilaa, Mette Frederiksen oqarpoq. Nunanit allanit nutaarsiassat sammiinnarallassavagut. Siullermik Argentinami pisumik annilaarutaasumik takusaqassaagut. Inuimmi timaat 500 missaanniittut illerfinniittut nanineqarput. Argentinami Buenos Airesimit 60 kilometerisut ungasitsigisumi La Platami annilaarnartunik nassaartoqarpoq. Nos encontramos con una Nuanniilluinnartumik tusarlerneqarpugut. Inuimmi toqungasut timaat 500 ilineqanngitsut sumiiffinni assigiinngitsuni nassaarineqarput. Illerfiit ilineqarsimanngitsut sumiiffinni toqungasut timaanik uninngatitsiviusinnaanngitsuniitinneqarsimapput. También había féretros con cuerpos. Illerfiit toqusut timaannik imallit nassaaraagut. Toqqorsivimmi allami eqqakkanut puussiarsuit inuit toqungasut timaasa ilaannik imaqartut nanivagut. Iliveqarfimmeersuugunarput, taamaammat borgmesterip iliuuseqaqqusinera malillugu politiinut nalunaarpugut. Iniciamos en el día de ayer una Afrika Kujallermi Cape Townimi innuttaasut ullut kingulliit tipimiuusimapput. Ima tipeqarsimatigaaq illoqarfimmi oqartussat kloakkini ajortoqarsoralugu misissuisariaqalerlutik. DR.dk taama allaaserisaqarpoq. Tipimiuutitsisulli suuneri oqartussat maanna paasisimalerpaat. Umiarsuaq nersussuarnik 19.000-inik usisoq Brasiliamiit Irakiliartilluni sapaatiummat aqqusaarmat usii illoqarfik tamakkerlugu tipimiuutitsisimapput. Umiarsuarlu aallareeraluartoq suli pititsivoq. Umiarsuaq nersussuarnik 19.000-inik usisoq oqallissutaaqaaq. Umiarsuimmi taama assartuisarneri oqartussat unitsittariaqaraat inuit tuusintilikkaat atsiornermikkut piumasaraat, DR-ip Afrikami tusagassiortua Søren Bendixen taama oqarpoq. Kinap avannamut kangisissortaanit assilisanik alutornartunik maanna takusaqassaagut. Sikunimmi serminillu festivalertitsineq 36-issaat Harbin Sun Island International Show ataasinngormat ammarneqarmat apummik sermimillu ilusilersukkat 100 missaanniittut saqqummersinneqalerput. Saqqummersitsivissuaq 5000 kvadratmeterisut annertussuseqarpoq, saqqummersitallu qulingiluanik sammisaqarfiusut AP-p allaaseraa. Sammisat ilagaat Issittumi pinngortitaq, immap ilua silarsuaq, Europamiut kulturiinut tunngasut allallu. Nunatsinni pisunut uteqqeriarutta Kujataani tikaagullittassiissutigineqartut aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoqarfimmiit agguaanneqalersimapput, aap. Taama Kommune Kujalliup nittartagaani paasissutissiipput. Tikaagulliit 19-it Kujataani ukioq manna pisassiissutigineqarput. Illoqarfiit pingasut tassaasut Narsaq, Qaqortoq aamma Nanortalik. Tamarmik immikkut tallimanik tikaagullittassineqarput. Nunaqarfinnut aamma ataasiakkaanik pisassiisoqarpoq. Nunaqarfiillu sorliit pisassinneqarsimanersut kommunip nittartagaani kujalleq.gl-imi paasiniarneqarsinnaavoq. Tikaagullittassaniit nunatta pissarititaaniiginnarluta tassuugu arfineq-pingasunut qiteqquppat Illeq toqqaannartumik aallakaatinneqalerpat soqutiginarluinnartuninngaasiit sammisaqassapput. Tassa nunatta pissarititaanik atorluaasarneq sammissavaat. Unnia aamma Nuummi kalattoortartut takusaqarfigisinnaagisi. Tunumilu Ittoqqortoormiit eqqaanni qaqqasiorsimasut takusaqarfigalugillu paasisaqarfigisinnaavasi. Februaari qaammat naajartulermat suli ukiorissuuvugut, qanormita issitsigissava sineriapput. Tamanna tassuugu takkusaqarfigisinnaavarsi, unnussiorluarisi.